Arkanor musolmanor halot ki hoitám? Zikka zano zerikka cánti no dekílam. Ze decót 350 bosór musolmanor hókumot funilam, e decót óizar goi maa boinaindor izzot dilam. Doura hadis farekot diyó becbak cótkara 95 zon tolaba endilla gorí alem bone goille nizor erada ki, bafmar erada ki, yían hoi no fare. Bafmaye diye fora forer, ek jomat dui jomat foriyóre agagura gúri fura duniyar haz beggín gorí céce dhail tail háiyóre hoyek bosór gúm zai fitthán banai doura hadisor fore farek ói giyói. Doura hadis ze foron wajib ó no, foroz ó no, uggúa alem bonibólla bóli doura hadis zoruri ó no, e hotá añára kiyal no rakí. Uggúa alem bonibólla doura hadis foron ze uggúa nezam asé, dahum, nahum, hashtum, haftum, cocum, ponjum, zebábe añárar dorja tol raikké, 10 bosór, 12 bosóror entezam. E silsila ibá no foille ze alem no bonibo, becbakor zehénor moidde hotá yián. Añárar beca beci alem ól, zinore añára alem hoi, ba añára no hoileyo duniyaiye alem hoó. Endilla zibá dorse nezamir nezam asé ba oinno oinno zibá iskul ólor silsila asé, ibá no foriyóre boro boro mocayek ól fura duniyaiye alem mani loiyé de endilla beca beci manúic asé. Añí honó ekkán nam hoilé onora ibar behterámi goijjí, ibar beizzoti goijjí, ibar cánor moidde gustahi goijjí, en hoiban de etolla no hoir. Noile beca beci boro boro alem ól asé, zinor boro boro kitab ól fura duniyaiye fore, añára yó fori, onora yó zano, doura hadis no fore. Ba endilla silsila in no fore. Elóm foijjé, bibinno ustad ólottu elóm hásil goijjé, hadisor elóm hásil goijjé, ei nezam ibá fori no za, céc no gore. Tarfore alem hoór, mocayek hoór, fura duniyaiye mani lor. Ekkán óilde hotá yián, kitab ólor hók adai no gore, añárar zibá nezam asé, ibár moidde bála gorí foraiyóre alem bananor silsila madares ólor moidde nai. Yián beci afsusor hotá. Yar fore ehón aiyí 3 nomborot. Dorse nezami. Dorse nezamir befare hotá, sóñço gale boro hotá óibo, tarfore maf sai, onoráttu hoó forer. Dorse nezami foriyóre añára zeddúr foóñssi, dorse nezami foijjí thík asé. Dorse nezamir ze hoddúr efadiyot, faida hoddúr ór, dorse nezami ibár boc hoddúr óiye, dorse nezami ibá ehónor moidde ki ham gorér, dorse nezami foriyóre dorse nezamir kitab ól beci cúndor, beci boro boro kitab ól, beci geherai raké de kitab ól, yián honikka inkar gorí no faribo. Dorse nezami foriyóre boro boro jehabaza ól, ulama ól, mujtehedin ól, imam ól foida óiye, yián honikka inkar gorí no faribo. Há, hotá óilde, ehón añí edde one ze zomanat así, zomana ibá hoddúr sáñt di farer dorse nezami. Yián buzón zorurot. Allama Abdul Majid Doriyabadi rahimahullah nizor abbitir moidde e hotá leikké de, dorse nezami ibá tokriban 800 bosór foijjonto boc faiyé, zeéñtte huzure nizor abbiti lekér zinda táite, eéñtte leikké de, aijjar 70-80 bosór age. 800 bosór foijjonto ibár umor óiye, e faida ki ehónor tolaba óle far? No fonor wojá óilde, duniyar moidde ehón añáttu edde onottu solibólla ze jinis ól asé, ek to ki duniyar torokki óiye, yáttu aró cúndor cúndor kitab ól aigiyói. Yáttu aró beci mulakhas kitab ól, zinor moidde thaim hom hóssa ó, añáre elóm beci de, ba añáttu mosail beci zana ó, endilla kitab ól duniyar moidde ehón beci asé. Hás gorí Modina University, Jamiatul Islamiya bil Madinatil Munawwarar zin silebas ól asé, iín zodi one honikka deikkón de óile, kiyal goijjón de óile, honó uggúa aleme no leké, uggúa ulama ólor thime leikké, tofsiror befare ók, ba ilme nahu ók, oinno oinno ulumor befare ók, uggúa ulama ólor fura thime zeçé 50-60 zon, 100 zon alem ulama ól ba 10 zon alem ulama ól táke, iín ó muktalif boro boro kitab ólottu húlasa pec goré. Zinor dara añáttu edde onottu boro boro kitab ól mutala gorónottu thaim basi zaibói. Ar ek óilde, ziyán añáttu edde onottu beci zorurot, boro boro alem óle fura koumor, ummote Islamiyar noiya nosol aibó de íballa dorhari buijjé, faida buijjé, endilla jinis ól joma gorí diyé. Illa ódode fottek university ólor nesab ól asé, zin jadid nesab ól soler, inor moidde e somosto faida ól asé. To dorse nezamir moidde añára gorír ki, cúdu ebarot ól rotir, 50 suale mukaddar neelailé inor 150 juab ól dir. Fuain ólor zehénore perecan gorír hámaha faida eddúr noór. Hás gorí Kafiya, yárfore Corhe Tahazib, yárfore zaiyóre Corhe Jami, Muktasarul Mani, e somosto jinis, ei kitab ólor suale mukaddar tuliyóre dhoilla bodhoilla juab ól di, elzami juab ól, salbi, ijabi, tahkiki juab ól di. Yáttu aró behétor de ki jinis zin neelaiya ebarot ól asé, elmo nahur masail ól asé, foriskar foriskar gorí diye, boyan gorí diye, e somosto in cíkon. Onottú honó zagar moidde sóori goittó gile ba illa duniyair baire gile, Corhe Jamir moidde 500 suale mukaddar accíl, 5000 suale mukaddar accíl, inor 5000 juab loiyon, Kafiyar kibá foijjon in fusár no loibo, in no laibo. Te e somosto kitab ól ar montekor kitab ól zin asé, in to ekebare azkar rafta. Farsi zin forair. E montek wagaira inore one dañe zodi e zukti didde óile, ode montek edde hekmotor kitab ól foille demaki gehrai foida ó. Añí edde one zodi en hoidde óile bout maince sual gorit fare. Montri ministar ól ba asori ulum zara foijje, duniyar moidde eto boro boro saheb elom ól asé, itara hotá hoóde in ki montek foriyóre hoiyé de, tarar hotár moidde geherai nai, tóile geherai illa hoiyóre ibá fegi agor, yián ekkán makul hotá no. Ehón hotá óilde, e dorse nezami ibár uore ejaradari. Alhamdulillah, taallumi silsila Bormar tuloti cúru ói, Bingizir tuloti cúru ói, Nodwatul Ulama foijjonto. Yárfore zaiyóre dorse nezamir tuloti cúru ói, Modani nesab. Yárfore bibinno jamiyat ólor nesabore abar bábe mutala goron beci toufik óiye, alhamdulillah. Ei hísabe eçe zin rukawot ól foridde e sular moidde yó, e kitab ólor befare, e nesab ólor befare, ba tarze taalim loiyóre sualat ól zehénor moidde barbar sinar moidde furaiya táito. Hono dorse nezamir loiyóre namok harami hoó de endilla goridde no. Añáttu añár target óilde mustakbelor zin ajiyal ól asé, nosol ól asé, itarar e target gorí itarar faidalla hotá hon. Dorse nezami añáre jonnotot zaibo, dorse nezamir torofdari goille jonnotor ala estanor moidde zaga yó no faiyum. Ehón hotá óilde dorse nezami ibá añára ze ze modares ólor moidde foriyóre aiccí, ze ze jamiyat ólor moidde Bangladecor foriyóre aiccí, íine dorse nezamir guijja zodi sai, becbak dorse nezami ehón thiki asé de Diyobonor marfote, zara nizore nize Diyobondi mone gorí, Diyobondi hoiyóre monsub gorí, itara yó no zane de ki Diyobonor moidde dorse nezamir houwa kitab uçí giyé. Beca beci kitab en asé, zin Diyobonor moidde no fora, oinno oinno zagar moidde ínore dóri boi táikki. Goiya ke endilla hoiyé ban, gai besi táikki de eçe, malike baza hoile, dalale hoó de bosór biyani. Eibabe taassub ín gore kiyólla, bibinno kitab buzir, kintu bodolito razi nai. Akaberor hawala diyóre zara ei nesab ínor helaf hotá hoito sar, tarare kiyára haiya banai fele. Onora zanon de óibo, Zouk Cáh huzuror Fotiyattú bair onor, yárfore zai Darul Maarif bena goronor wajá ki? Ehón ejaradari, dorse nezamir uore ze eggúa ejaradari raikké, thekadari banai raikké, e thekadar honnúa? Zara endilla buzonor fore yó bodolito razi nai, endilla thekadar óilde bibinno madrasar muhtemem ól, zara jubba edde kubbar moidde ba tasawufor firgiri murced, e murid murcedor name ze duan ól solar, maf goijjon, ehón to tejaroti marakez boni giyói, taalimi marakez nai. Zin añára madrasa ól moidde fonna fori aiccí, forai, beci hom madrasa endilla lillahiyotor uore asé, ekhlasor uore soler. Noile becbak muhtemem ólor, bibinno manúic ólor tejaroti marakez boni giyói, tejara solar de. Itara taalim solanor moksod no. Endilla muhtemem ól, kissú ustad ól, zara Urdu corar baire zaiyóre honókkan forai no fare, za Bangla corar baire zaiyóre honókkan forai no fare, nizor tui eddur salahiyot nai, kurta ibá kúlto yó mon no hoó, kurtar baire honókkan ham no zane, no tejarot zane, no oinno oinno honó ham zane. Madrasat foijje, abar kurta ibá rakí, bec bec fan háiyore, gal lal goríyore, gibot cekayot ín gorí, madrasar moidde zodiyó 3000 thíkka, 4000 thíkka sóri, yíanor moidde ekzonor fisone 10 zon lage. Ekzon arekzonore kibábe neelaibo, nommami gorí, cugolhori gorí, Endilla fori táke de maholor maze, tarfore sóori loito kasab, tiyan bade ar kissú goríbolla sahos no raké, himmot no raké, ar goríyo no zane. Kurta ziba golai diye, baf maye ba ustade sóñçale, iba rakón nan foroz buli mone gore. Ibar baire halal ruzi hamaibolla honó ekkán sintayo gorí no fare. Ziyan añárar beci boro komzuri, hás gorí Bangladecot de Bormar komzuri. Oinno oinno zagar moidde endilla alem kolaiyore e din fosadat ol, nizor kurta iba rakíbolla, kurta iba rakón nan hoddúr foroz, wajib iyan no buze. Há, iba rakíbolla házaro hélafe cora, gair cor'i hazol gora fore, goreyo. Nizor nize coriyotor thekadar buli hoiyore zin hélafe cora Kuran hadisor uldha asé, e somosto haz goriyore kurta iba thike rakibolla sa, tufi iba kulto razi no. Iyan óilde beci afsusor hotá. Endilla kissú muhtemem ol, zara muderres ol, zara noiya zodi silebas anidde óile, ehón noiya silebas iba foraibolla juggota yo raibo. Yar fore iballa Urdu cora aiyér ni, fore Bangla cora aiyér ni, e somosto in héyal gora foribo. Ehón in zodi no de óile añí cora foraiyum kibabe? Endilla sualat ol foida óibo. Zendilla niki Bangladecor komi madrasa ólore sonod dibar cúrur moidde eteraz ki óiye, fuaindore sonod dibo re, bura zun giya ói giye tarare foraibo, itara de besonot ói zaiboi, endilla eteraz ekkán barbar bout bosór foijjonto accíl. Yar fore Allah subhanahu wa taala iyanore rofa dofa goijje. E somosto cóitani sualat in aiye. Kiya? Añí to fonna Urdu cora ziba foijji, ibar baire hon fonna no fori, salahiyot añár bútore foida no ó. Añí Arobi forar, Arobi ustad, kintu añáttu ehón Arobi lekíbolla, foribolla ba banaibolla endilla juggota nai. Asóle hono training sára, hono ekkán torbiyot sára, zebabe ustadiya ze ekkán makana asé, iyan borre sogiror moidde sole de. Oinno zagar moidde nurani kaida foraito geleyo, tuáñttu nurani kaida de tuñí bála gori forai zano, ustad bonibar juggota asé, iyanor certificate lage. Cúdu doura hadis foijjó nan hoile no óibo. Etolla bibinno zaga ólor moidde, bibinno dec ólor moidde are hoó za, to ustad ólor uggwá cíkkokor, ustador eddur ahmiyot, zeddur uggwá montri ministaror nai, uggwá injiniyar bonile ibar dorjaiyo ustadottu aró hom. Kiya? Ere ustad bonon eddur muckil haz. Ustadiyotor ze ekkán juggota, salahiyot ziyan lage, iyan forikká goriyore ibare diya giye. Endilla zattu mone hoó tattu ete madrasar name, dinor name edara ól kúli dilam, zare mone hoó tare bua gorai dilam. Manúic ibar adob akhlak ki, manúic ibar hoddúr juggota, ibar ektedar mustahek hoddúr, ibare manonor mustahek hoddúr, e somosto jinis ól kéyal no gori ustad hísabe rakí di, edin goloti ól ó, inottú endilla taalim torbiyot namor kissú no, cúdu gibot cekayot, fuain suaindore oinno torika loiyore gop guzarir maiddome somo háraiyore fua ibar thaim fas goríbolla, ustador thaim fas goríbolla, beton loibolla, thaim furaibor kucíc gore. Oinno kissú no. Etolla main ejaradari zi muhtemem ól raikké, ustad ól raikké, ojuggo ustad ól, zara ustadiyotor hók no raké ba endilla edara kayem gorí edara solonor hók no raké, ei somosto alem ulama itara dorse nezamire dóri raikké. Silebas aile itarar bát mori zaibo, fek sai lati foribo buli mone gore. Wal iyazu billah.